Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, zitosa nde zirehma za Mwenyezi Mungu juu yahanyu. Omjadidisho ye mishirikiano harumwa womva wahe hifadhwi baina yahe ye Komori ne zentsi zahe bara l'Hindi, lizazalisa ye ziara za hazi zahe le jeshi lahe bara l'Hindi, latrendelwa ni Général Laurent Cluizel. Ye waziri wahe ulanga hafanya ziara harumwa le daho la Bandabitsi ili uzuru ye mashini idjo uka udo fanya ye mikoba ya uwana no mto manani wa ulanga. Zinu nde ze baadhwi maalumu zapanga ye taarifa habari yahatru ya usiku wa leo yinu. Ujumbe wa masoroda wahe bahari l'Hindi watrendewa ni Général Laurent Cluizel ngudjihundrao hunu Komori ha ujadidisha ye mishirikiano no mdungano wahao daona ye Komori. Nao wendelea na ziara za hazi harumwa le behewa la kijeshi, baada pvanu walahikiwa ho jumba la uraisi la Beit Salam na wajau iho wizara yahe ze habari za ndani. Aliyau Ayuba Abdallah ne mapicha ya Ibrahim Kababo. O ujumbe wa kijeshi wahe ntsi ya Farantsa wapangiha hamba wa mbali na mbali zifanyao hazi harumwa le siwa la Maore na ha daraja yahe le bahari l'Hindi, ulaikiwa le tasi la leo ne madhwamana wahuu wahe le jeshi la twaifa. Ye mahadisi yaendelea baina ze janibu zo mbili, yeka yapangiha hususwani harumwa omva wa hujadidisha omshirikiano wa kijeshi baina ye Komori ne Mfarantsa, na ha daraja lahe bahari l'Hindi. Farantsa ni ambassadeur wa Farantsa, ho facilité omdjo wa Général Laurent Cluizel hunu, oyi nde mhuu wahe le jeshi harumwa e zone ya Océan Indien. Donc, e délégation yahe no wandru wahadja. Donc, wandru wao wakahudja, ili ridje ritsanganye na sena ambassadeur, rione namna ya ushinda rihadisi ndrongoo, ri renforcer coopération rilo nayo, hususwa harumwa ye sécurité ne sûreté yahe ntsi yahatru. O ujumbe wa kijeshi wa Farantsa ulaikiwa alkadhalika ne mhuu wahe daula Azali Assoumani. Harumwa omwonano wa Beit Salam, zidhukurulwa ze taratibu zontsi za uruhusu ye majeshi wa Komori wajadidishe ye maarifa ha upvadzima ne le jeshi la Farantsa. Mdjo wahao waribaila msaada mwindji, aka ukahundra msaada wa msomo, pvapvodja ukahundra msaada wa mwishiliano, pvapvodja ukahundra msaada wa upanga e namna uka e zone ya Océan Indien ike zone ya paix, ya stabilité, ili itsongese rihafilihe ni maesha yaho wandru wontsi pia. Mdjo unu inu ngonisao ukana o mwishiliano hatru ne Farantsa ngondo wendjeza nvuu hata uwaswili harumwa daraja ya uwandzani uhuu halisi, hususwa udungana harumwa ze barnamaji zidjao. Harumwa omwonano waendelea iho wizara wahe ze habari za ndani, ze mada za kabaoni nde zahusu ye hifadhwi yaho baharini na mshinyo nvuu ze juhudi za uwana no ufujari. Le jeshi la Farantsa ne zisiwa ne zentsi zahe mikabala wa Suheili wahe bahari l'Hindi ngilo na le jukumu yahe hifadhwi yahe le bavu heze daraja zontsi za kijeshi, maesha na ankiba. Ubulwa le tasi lahe mfumnne inu misomo ya kusudiwa warumishi wahe ze mbawa za mawasiliano wahe zentsi zahe bahari l'Hindi. Harumwa pvandza la ntsihu nne, ngwadjo ujadidishiwa maarifa djumwa ye namna ya ushinda wahashirishe wakazi, djumwa ye swiha yahao, ha uyenshi harumwa unono wa daima. Nurdin Said na Salim Ali Ratiraka waka hadhwir. Ye misomo inu yahusu ye namna ya ushaishi habari wakati wa makafa hama ndo uwade wa coronavirus. Unu mdungiyo waheze hazi zatrilwa ndziani harimwa umva unu, randzi ndo mwandoni waho mdhuhiri wahe corona, nele kungumanyo la dunia lishuhulihanao no unono ha daraja ya Afrika. Ikusudiwa owandrwahazi wa matrangazo wahusu o unono no watrangazadji. O muhimu ndo uwajadidisha ilmu ya uwatsongeza wado tahadhari ya matrangazo yatsona mshindzi ili utaza imaraiya na hatwari. Tira harumwa situation ilomba situation shizungu irongolwao situation ya crise sanitaire de COVID-19 ini, vavo riono muhimu amba pfanyihe msomo wa matrangazo ya pare wanadamu wamo trangaza, wamo communiquer, wa communiquer ha uzuri, wantru waelewe ntrongo wairongowao, mana hika harumwa hazi tsoko yontsi kafisi communication ya kwelu, i hazi yo kaende. De mana raparana leo vani, uja délégation vani, ya zalawa Bushini, wajo participer o harumwa formation ini, watsanganyihe na nyawo wa Komori, wafanye formation ini. Eza tanabahilwa ne OMS ha daraja ya Afrika, ndo uka zentsi kazitsurumia tartibu ndzima ya uwana ne matrangazo yatsona mshindzi. La CREC permet en tant que communication sur les Zinu tartibu za matrangazo za utsaha rike karibu ne maraiya, ridjuwe eziwatriyao harara, ne zisababishao waharayao ze hadhwari za uwana na uwade tsoka wontsi. Baada ya yapvo, riwaelesheye majawabu ne mashawiri rilo nayo ili utaza imaraiya harimwa ajali. Lié à un comportement violent comme la résistance. Ye matrangazo harimwa wakati wa makafa yo muhimu ili umakinisha imaraiya. Yo utsongeza zembawa za hifadhwi ne zembawa za unono, washaishi ye namna ya ukadimia, wajuze ye namna ya utawa ze hatwari zitsikaye ha udziru. Ye waziri wa unono ngudjo henda na ubuwa kirasmi ze hazi zahe matsantso yaheze nyiwade zikousiha wana watiti hama nde le trunku. Na hunu wana wa mezi 6 hudja maha 14 ndo wapasiwao wafanye ye matsantso yanu. Ye dhwamana wahe barnamaji inu nguzoniso Nurul Huda Yusufu hosoni mwa ze mikro zahe ORTC. Ina kampanyi yo itsorenga 7 jours, du 9 au 15. Meso ngerina lancement officiel na Madame la Ministre, ya après siku ya pvili nde inarongwa le 9 au 15 rifanye barnamaji. Na ikampanyi yo ngerenga wana mezi 6 wenda maha 14, shizungu wasirongoa 14 ans révolus. Population totale ritsahao jumla hamwa Komori, mana ikampanyi ngefanyiwa mwa masiwa yo mararu. Ridjo pvendza rivacciner wana 373 243, yo nde jimla. Hamwa barnamaji ya vaccination yatru wasikifanya 6 mois à 5 ans, be mwaha unu ngerindao tant 15 ans, amana ngerina uwade urongolwao rougeole rubéole. Wo uwade mdziro ta uyodjuwa kamba wandru waisika mwana yedjuwa ufa. Oyi mwana wayidjuwa udjiprésenter na ntsungu, na moro mwengi, na kohowa, na matso yadja ya marungwe. Ngerina tsena mwenu vavo, i vaccin iyo ngezi mbili moni, ngo urongolwao rougeole, rubéole, na rubéole iyo tsena yosika wana watiti be tsena yosika na wandru wazima. Minu humu ufanywa étude Komori pvanu, ngeonesa amba Komori pvanu ngopvo wandru wengi walio na syndrome congénital. Na i vaccination, i campagne iyo ngerina ndrongoo mbili, nde rougeole na rubéole, ngopvo na i supplémentation. Supplémentation iyo, yo nde vitamine A, ngopvo na i déparasitage. Mana ngeritsahao tsena ritsongeze mawade ya mahare, yavunguhe, mana ngomdjuwao zi vers intestinaux yo djuwa ufurwa marumbo, ta mwana dongo nya damu. Be ridjo pvendza wadje, mndru alio na suala adjiprésenter, rishinde rimweledze. Na neka wandru wa mirani uho, wakiamba ngopvo famille fulani kaisikiri yarema, watsodjuwa warihire, warambiye, rende wasi nde ramweledze i famille wadjuwe. Neka dja ripara na épidémie ya wanatsa, se yo karina uka tranquille. Mvamurwadji wa ye taarifa habari yahatru, ye waziri wa hulanga Houmed Msaidié hafanya ziara iho Bandabitsi, ili ukana upvezo wa matso harumwa ze hazi za ufanya yeze sachet zitso utowa manani wa ulanga. Inu barnamaji yatulwa ndziani nele shama la maendeleo wadjitolea ha uzima hatru wo mwinyo wa ulanga. Kotsudjuwa ya ukaya ye faida ilo na ulanga harumwa ulimengu, kodjo hamba ntsi hama nde yahatru. Nasi narishiliye ze fikira za Mariama Ali Rilwa ne mapidja Salimo Zarkashi. Ye ziara za hazi ziruhusu ye waziri waho ulanga hashuhudia ze hazi zifanyiwao nele shama la maendeleo daima linu, baanda wahundrana ye shombo sha ufanya ze nau za mikoba ya kartasi. Ye barnamaji inu iharimiwa ne CGP PNUD, ha mali ya kiasiwa milioni 21 ya fedha ya shikomori. Ulawana ne ziara zinu, ika shwabaha owenyi le shama waonese mahutajio walo nayo, idjo tsongeza wafanye mikoba mindji. He namna sisi randzao e besoin kayao ndo rilo nayo apvasa inu, ndo shinda rihundre matière première, ili ridjuwa handisa e commercialisation yahatru. Mana pour l'instant randisa essai, sha karitsina quantité suffisante ya ukaya rilancer ye marché. Ridi tsena rifanye ze ndrongoo za lazimu tsena na ndo de suivi. Wari suivre tsena, eze loi zambwa zivotewa ni Monsieur le Ministre, zishinde zindjie ndziani, ya uka ze sachet zishinde zizilwa, wandru warumie ze sac en papier. Holiho ndo muhimu wahe barnamaji, itsongo waziri waho ulanga haonesa utayarifu wahe sirikali wa unga mhono ye barnamaji inu ili yendeleye usoni. Unu mwando, hauka pvanu izo rivize haku, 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 ndo shinda hunu, rifanya non seulement ze sachet, sha rifanya ne wadja ne ze sachet zila za utia haina hindru, wandru wandzo wapvahize, harumwa, zike harumwa conditions za unono, za lazimu. Hauka pvanu ngapvo sharia, sha zavotewa, shambwa sharia umuri, ikao isho shiharamisha, horumia ze sachet en plastique harumwa entsi. Sha karina udjuwa rizie ze sachet raha redja kana ukaya risa rifanya zindrwadji, ili wandru wado rumia, apvo nge rikaudja ri encourager wanu wadisa, na ngaridjo wahimilia, ili wende plus loin. Ye shombo shinu, ngishona ze nshida za utowa mikoba 300 harimwa lera mfukare. O wanashama wendeleyao ne ze hazi zinu, wadjitoleya ili uhifadhwi wo ulanga, heli ya uka, hwenda, wazime hatwi, o mrumilwa wahe ze sachet zitsowola. Ye madhwamana wahe sirikali minhum ye waziri wahe le bundo hudja ye mhuu wahe idara ya hazi ye iho Beit Salam, waendelea na mkontsi baina yahao no watrangazadji harumwa she isiwa sha Djumbe Fatima iho Mwali, ili upara wakazi warenge funvu harumwa wo mkontsi wahabiliwa ne raisi wahe edaula. Mkontsi ikao ndo shawiri mwafaka ya ufikiria ye leo ne maudu yahe yentsi. Stawi ya Zakaria na Chan Mohamed Elamine waka hadhwir. Umtrio ndziani mkentsi wa mahadisi unu, ino namna ya utsaha izi janibu zontsi zikentsi pvumoja, wahadisi ulawana na inamna ya uyendesa mbeli intsi harumwa hawa ya amani. Baisha ngopvo baadhwi za janibu za siasa walio kinyume na isiasa ya imuhuu wa idaula, kawasi djibiwa na ifikira inu, ama umkentsi unu utsofanyishiha na uwo utsorengiwa fuvu na imaranya, be wadjao na ijanibu ya siasa ilio kinyume na isiasa ya imuhuu wa idaula, ikao wabahari yawo ifikira inu ya ukentsi pvumoja wandru wahadisi. Azionesa Shahalan Mohamed, dhwamana ashuhulihanao na izihazi harumwa iwilaya ya Bunovo. Harumwa mkentsi wa majadiliano unu, iwaziri wa ilibundo aonesa imadhumuni nena zinatija zilindwao na umkentsi unu. Ngiridjo pia harumwa mwezi wa septembre wapvira, raisi wa daula tsaha fanyishe mahadisi baina yezi janibu za siasa, hautsaha inu irongolwao apaisement, wandru wadjuwe, wasimamize amani harumwa intsi, iyo ndedjo tsongeza imaendeleo ikao amba yahabiliwa harumwa inu irongolwao plan Comores émergent à l'horizon 2030, yadjuwe yangie ndziani. Ngiridjuwa amba ngiri harumwa demokrasi, ngo wandru ikao amba wao wa kinyume na zifikira za iraisi wa daula, be ngo parti nyengi wadjirongoa wadjao yoneswa amba za opposition, na wao wanorongoa ngwa tayari wadja ukentsi na sirikali wafanye imahadisiano. Leo yesheleza yauka, pvohentsi wa shikao sha utunda inamna imahadisi ya twaifa yanu yadjo endelea. Harumwa ishikao shinu, ngopvo coordinateur wa twaifa, pvapvo pvutsona na uhentsi wa wataalamu wararu wa mahakama, mndru adjo shuhulihana na imawasiliano be wadjau, pvutsohentsiwa wataalamu watsanu wa intsi, miongoni mwao, wandru washe waili wadjo nda na uka harumwa umtsantsauo wa isiasa. Umrengo fuvu wa iwandru wontsi harumwa umkentsi unu, ibaki nde ndzia moja, ile utsaha i amani na usalama harumwa intsi. Harumwa wo nkado unu waho mkontsi wa mahadisi wahabiliwa ne mhuu wahe daula ya Komori pvende na uhantsiwa coordinateur ili udjo hendesa wo mkontsi ha ajili ya uhundra ye marunda yalindwao. Hunu harumwa mahadisi ya yakubalia ye ORTC, haonesa le funvu lahe wa Komori walo na makazi ho pvondze wala rambao nde diaspora, ikao ngaliwapasao walitsange. Nasi narimishiliye. Nu dialogue inclusif, yaani ze janibu zontsi, hena mndru ngena funvu pvanu, ngapvo diaspora, ele funvu lahe diaspora, harumwa dialogue yinu. Kapvatsi mndru utsudjuwa omuhimu wahe diaspora oharumwa entsi yahatru inu. Ngona funvu harumwa akiba. Ngona funvu oharumwa ye mujtama. Sha hunu Komori karamba diaspora, si ufikiri wandru waenshi Farantsa. Na iyo ndo ukweli. Na Farantsa inu ntsi ilo na demokrasi. Wandru walo iho ngwaonao ye heli ye siasa ihao. Ni heli wandru wako urongozana. Ni heli wandru wadunganao. Wandru walo Farantsa ngwasomao ukaya sharia sho ustehila. Yapvo wandru wao ngariwalindao funvu la handani ndo ustaarabu wa uenshi Ufarantsa, wa ubaliye udje urithishiye pvanu ntsi dju. Eka sisi hunu, raha karidjahiva kisiasa, ngarongozanao nayi, ngarisindihanao, wadje warambe uka tsi djau. Wo ndo ladhimu wadje warongoze wo mwendo wa kisiasa hunu masi. Haukaya ngwao mahala pvokao ngwarengao wo ujuzi ulo yi. Hena mndru ngena fursa ya utekeleza fikira yahe. Eba haina fikira idjo tekeleziwa, ngayitenewao konti harumwa ye mahadisi yanu. Kapvatsi fikira ya ulatsi. Sha haina mwanadamu, wo Mwenyezi Mungu yamnika akili, ye udjo ufikiri. Na tsena ye fikiri ukaya fikira yahahe yo ndjema. Sha mndru kashindi yadjuwa ukaya yo swawabu, hau tsi swawabu, badi yeka yende ibabandana na fikira za asaya. Yapvo yeka yende ibabandana na fikira za asaya, mndru udjo urambuwa uka fikira hangu inu ayi, pvanu tsi fikiri na, hau tsi fikiri na. Na pvanu fikira, yo udjo uka ndjema lelo, ika mbi maulu. Yo udjo uka ndjema djana, ika mbi lelo. Hakaya, ye dunia ngayibadilihao, nizo fikira pvazo ngazibadilihao. Sha haina fikira idjo hundra. Yapvo la shaka itrilwa wizanini, hakaya, e namna sisi rayihantsi rendese ye dialogue. Karidjabali ya fikira uka, sasa inu na mdje mkubali zinu wa mara. Sha ngaritsahao, haina wandru wadjo uka urenga funvu harumwa ye dialogue, ritelerishiye ze fikira zahao randzi. Ndasi ne ma experts djuka uka ndasi nao. Pvazo zende zarengwa, zitsanganyiwa, zifanye ye document ya hazi, hau ze document za hazi, zidjoka hueleshewa ze groupe za hazi zidjoka upangiha. Ze groupe za hazi izo ngazidjo upangiha ha wandru wadjo ulawana nizo janibu zirenga ufunvu oharumwa ye dialogue. Harumwa taarifa yashanshiwa ne wizara yaheze habari zo pvondze ne mishirikiano yahusu omkontsi wa tsanu wa mahadisi baina yahe Komori no umoja waheze ntsi za Ulaya, waendelea ye tarehi 2 ya desambro iho wizara yaheze habari zo pvondze ne mishirikiano. Waka uhadisiwa ne waziri waheze habari zo pvondze Dhwahir Dhulkamal, uka washiha djumwa ye namna ya mdungano baina yaheze janibu zo mbili. Umoja waheze ntsi za Ulaya wadjiwanwa mafaka udjo isaidia ye barnamaji ya humbasa uwo ye Komori pvanu no mwaha 2030. Baanda pvanu ye madhwamana wahe ye Komori waeleha ye fursa ya humkontsi wahabiliwa ne mhuu wahe daula wa mahadisi baina ho wa Komori wao ili utsaha shawiri mwafaka ili ye ntsi ibaki daima harumwa mdungano mwema wa bahati na mahadisi yedjo tsongeza yeleo ne maudu wanantsi wa Komori waenshi ha hawa ya amani. Na hunu wo umoja waheze ntsi za Ulaya wadjianua mwafaka ili udjo saidia wo mkontsi unu. Ye waziri wa ushababi yadhwaminishiwa zehazi hadjimiza mkontsi ili unishia wakazi wakahadhiri ye namna zehazi za ho mkontsi wakahendelea harumwa ye ntsi ya Ghana rangu nde tarehi 20 hudja ye tarehi 22 ya ho mwezi wa Oktoba wapvira. Zinu ngazindjiao harumwa wo mva wahe barnamaji yambwawo Youth Connect ya ufikiria ye mashababi harumwa ye maendeleo. Ha ubasauwa hazi baanda wa ulimengu wasisiwa magungunoni no wade wa coronavirus. Mari wa uredjeza dingoni ye maesha ya usiku yaho wakazi. Youth Connect Africa ini plateforme ikomba isitsanganya mashababi wahe le bara la Afrika, harina thématique za hukamba wake ma dynamique harina huzunguha maesha yao. Mahususu harina husaidia mashababi waformewa, wapvalo ujuzi wa hukamba wa mettre en place projet, be wajaonani wasababishiwa wa accompagnewa hupara financement hukaizwa tienziani zi projet zao zo. Apvo rikapvani ha hutsanganyiha i ministère yahe yahusiana ne jeunesse, nena ministère zangina wajaonani rifanye restitution yo, ha niaba hutsokamba rijue rende rarendeni ra adhérer harina plateforme ini Komori, ile mashababi watru wajue wake en connexion na mashababi wahe continent africain wajao. Conditions déjà zijibilishiha harina ntsi yatru mana condition itsashiwao, de ukamba wa plateforme wa juhudi za ukamba mashababi wasaidiwa harina zi projet zao, kwamba ndo wazilo nazo wasaidiwa harina financement, de harina ntsi yatru déjà yo zingia déjà ndziani, mashababi wa bénéficier financement za hutria ndziani projet zao nyengi ha objectif za utsukamba de hucréer emploi. Pvapvo déjà ringia ndziani, pvapvo wajaonani na hu restructurer mashababi, wake ma regrouper, yo déjà ifanyishiha jaonani harina ntsi yatru pvapvo, zindrongoo zo zijibilishiha apvo wakati unu de wasi wendo ndera adhérer, tu be kapvwasi taabu itso considérer hudji conformer, tu ne déjà zi hazi zifanyishiha. Mvamurwadji wahe taarifa habari yahatru, omdji wa Ikoni ya Bambao ho wasitwa yahao no watrangazadji wajimiza tahtima ya utsaishia maghfira ye mdrumshe wahe mudir wahe la gazeti la Alfajiri, Zulfata Abdurrahman Muhtar ya pvadingo ye dunia ye mfumontsi rakaniyo. Hadhwiru na tengwe zindji mahususu yaho watrangazadji no wandzani wahahe, nasi narishiliye ze fikira zaho wandru ikao waka hadhwiri. Tsanganyiha pvanu ili ridje rihanyise wo msiba ndasi ne mwananyasi Sultwani, rudi riombe ye mdrumshe wahe dua, ili Mngu amrehemu yamlaze pvema. Medjele kesi rilo namo, ngaridjo humwangariya, na heni wakati ridjo mwangariya, ngaridjo parisana mbepvoni. Ko pvahanu aliyo, hasa nge harumwa emihono yahe mbepvo yahe mtukufu wahatru. Mwananyasi waye Mngu ngudjo mrehemu amlaze pvahanu pvwadjema, haka mndru mwema halisi, haka ushiliana no wandru pia, haka mndru wa amani, haina pvahanu pvwaha amani, rika hundrana ndasi naye. Ngarimuombea Mwenyezi Mungu rimuombele makazi mema, rimuombele mahala ni pvema yalala, ika Mngu apvendze Mngu amrehemu, henu djo mwona yaone daika, insha Allah Taala. Pia washukuru ye mwana weye ndawe djuhaniyo, hamwe le daho lahatru kamili, eka na mhuu, eka na mtiti. Zulfati hakubali adabu yafanyilwa ni Abdurrahman Muhtar na Fatima Saidi Hassan, mwone le daho linu wontsi pia. Ketsina mhuu, ketsina mtiti. Eze swifa zahe mwana we razihundra, kapvatsu djo shinda kentsi ya zambe. Wa mdji kwana ushinda wa zambe kasi, bali kasi rakanda sina ho dahoni. Karidja paro ziona, sha leo raziona, ngari ladhima rizambe rishukuriye. Rimnike mafura mema, no wandru wadjao wontsi pia ka Zulfati, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Neke hende, ngaridjo kahundru ntsiya ndjema yo haka henda, na ne Ngazidja kamili wadjao dahoni hunu, ne mahala hontsi pia wadjo ni mdru djema mtuta swifa ndjema zahe mwana we. Ngamshukuru wana wa Ikoni, ne wana wa Bambao, ne tense yaho wadja pvanu wontsi pia, mabana yahe mdru ma Zulfati, ne mabani hawa djobo mtsana, yahe l'école ya université, wadja pvanu kadhalika ya pvasa inu, wadja pvanu pvasa inu. Ze ndjema ngarishukuru, ngarihimidiao, ka eni za hadja zo, alhamdulillah rabbil alamin. Mngu ngudjo mrehemu ya mghufirilie ho handza haho bo Mwenyezi Mungu. Washangirizi wahe le shama la mpira la mndru la Komoro, COSEC, wabuwa kirasmi ye mfumnne inu iho Moroni, namna ya udjiliya mapesa ili ushinda wadje wadunge ye ekipu ya twaifa hwenda iho Cameroon harumwa ze ntsapvo zitsanganyao ze ntsi zahe le bara la Afrika. Ye dhwamana wahe le shama linu, Abu Masud, Abu Sondi, samahani, nguziwaniso. Rifanya hazi ndasi ne comité d'organisation ya Cameroun yahe CAN, warinika à peu près informations, ricollecté hata rishindi rihundri haka ngasi harumwa valeur ya à peu près ya 900 à 950 000 francs package, ikao iyo raiya mkomori kangwandzo nenda one ze ntsapvo izo, e 950 000 iyo, nge mlipviao billet, nge mlipviao l'hôtel, imlipviao na shahula sha ntsihu 17 ho Cameroun, imlipvia na ndrongoo ilo muhimu, parce que wa demandé comité d'organisation, kangetsa heni supporter djo kawenda iho, yakane hindru shiko hambwa assurance. Ile kanda djiri wiwi iyo, apvo ridjoka uwaswili ndo, eka rihundre ze match ndraru izo mdru nge harumwa furaha, ahundriha namna malezi ke, assurance yahe ngaimfanyilao ndrongoo ya ushinda izo parmi ze exigences. Donc, hautsa e collecte inu rifanya, mina mini téléthon woyi, spécialement husaidia ma supporters ko ndo ladhimu wende wa participer harumwa ze ntsaguo, owandzo wende wadjo djaliwa wahundre, parce que ngaridjo ka harumwa e collecte iyo, ngapvo e billet. Bien sûr, ka e billet, izo mbali. Mais harumwa ze ndrongoo za ladhimu zifanyisha hama l'hôtel, wenyi uhandza ike ngapvo avance, au ngapvo engagement, ze assurance yo, uhandza ike ngapvo avance, au engagement, wandru wafanya pumba la mali, wandru walo midjini ho, yandze siku le supporter inu, wake ne ma chef d'antenne, wado rongolea iho, wadje wake do nasi, wake ma adhérents, ili e communication ishinde ifanyishihe, ka yapvo apvasa ngwanu wadjo djuwa ka ngasi ho retard, ngarifanyo hazi ndasi nao, Mngu adjaaliye ka izo zidjo ufanyisha na hwesheleza ka zinu ritsahao, zinu risaidie e mwana mkomori supporter yandzo yende. Ba yahe club supporter ya ndini, yahe équipe ya Cœlacanthes yo daula ne fédération, ngariwashukuriyao eze juhudi wafanyao. Hafu la mwiso, lahe sirikali, lohonesa ka e billet ka ndo riwaniliyao. E billet ngiyo ghali kweli, mais ngaridjuo ka e sirikali, wona fumba la mali ka worenge yaheni hitswa sha billet, sha mwanadamu upashiyo. Riwaliliye mahoza, ili eka watowe ze taxe izo, yapvo ze billet ngazidjo ka hambwani, heni mkomori ngudjo shinda djaliwa, ne ze ndrongoo izo hata shinde yawaswili, ka heni mkomori yandzo yende, parce que eka rende leo ngasina 12e homme, ngani 12e homme nde ma supporters, ndasi, eka ngasi washashi, kaina ushinda ifanye ndrongoo. Mais kaina ushinda ifanye ndrongoo ho stade. Bebe ishe wandru 100, 300, 300, wadjo shinda wake Cameroun, wadjo enda supporter équipe harumwa ze entraînement, na harumwa l'hôtel, umroho l'hôtel, hata wakati watri ho stade, yo ndrongoo muhimu. Haubaki harumwa omva unu wahe sport, ye Djabal Basket ishindi kabisa ye 11 Pozolani ya Mbashile harumwa omfumo wa mwiso wahe le bakiya la mwando lahe championnat ha daraja ya Ngazidja yahe ye basket ha nukutwa 143 kwa nukutwa 15. Harumwa ye J2 zintsabuho zilindiwao zidje zendelee e tarehi 10 ya Desemba, kwa tarehi 12 ya Desemba, ngizo ibilili dju hasibabu nde ze ntsida za mali. Ye misomo yaka yakusudiwa ye mahakimu zakaya iho pvanu Mbwani zika zakifu ye mfumbili yapvira. Swadri Said hafanya windji wa maelezo. Lishama le Djabal Basket lo lisomesa kabisa lishama le Pouzolan Basket la umuji wa Mbashile. Na hunu harumwa ifumo mbili ini wawashindi ha nukutwa 143 ha nukutwa 15. Na inatija ini kaparo onohana harumwa imaha miraru ya mwiso ini. Sisi ngarafikiri namna ritsaye namna coach, parce que ngasina manque ya coach. Ekipa yatru tsina ngasina manque ya madhwamana. Na hao pvandru wahe umenero wa ekipe Djabal, ande Hamdi Al Sabah, waye ahakikisha amba hunu Djabal wafanya zo kao nde zastahiki wakati kao hunu harumwa match ntsanu kao ndo wasteza hunu wazipara pia. Alhamdulillah, ye objectif ika rishinde ze aller pia, ze match, alhamdulillah, rishinde remplir ce objectif. Msomo wa kobolo ya mahakimu ukaza kifu ifumo mbili ini na hunu wafuzu tu harumwa mtihani unu, wabola ya mabambu yao kao nde yawastahiki. Nizidja ruhundriha, ani harumwa ye Tsandaya, apvo harumwa ye Tsandaya kapvatsi tabu hakuu hakuu, djelo kana ngadjo participer harumwa ye mabavu kao, ngadjihundrao harumwa ye ntsi. Ye loi du jeu heli nasomesiwa, eka tsi shidi ngamwirumiyo kapvuna kaya problème harumwa ze terrain. Ngamina furaha wakati kao tsinikwa attestation, yapvo attestation yo nge wonesa ukana apvo ngamina ilimu. Na wane ndo wapara tu ibahati, ha ufanyiswa mitihani ya mwiso yao, ha match ya shiwandzani kao, nde yatulwa harumwa shiwandza sha boli, sha umuji wa pvanu Mbwani. Na hunu umoja mongoni mwa mafundi kao ndo wakosomesa wanazioni wani, ande Anzlan Abdul Majid, waye asonesa tu amba zitrongo zipviri ha wema, be zabaki pvani, nde wana umuji wahakikishe zo kao, nde wazisoma. Isho radjo kahandza, isho karina shihundra harumwa mwaha, hau maha mili, hau maha sha ugarilindao harumwa maha 10. Hwenda, harumwa maha 10, hodi ho ikao ugarilindao. Donc, ikao nde hata omwisoni wahe e carrière yahao. Washindi wafanya hazi ikao ngedjo uka ndjema, apvo ndo wakati ikao ngaridjo hamba ukana rihundru isho sisi rakahandza. Udzirondo wa baki. No ushinda udzikubaliye, uka zila nakauziona hula nge lazimu nizifanye pvo hari pvanu. Mkabala wa judo, unu ya mazama mbali na mbali kawazi ya hujitayarisha, au tatu wake tayari, itarehi 12 ya omwezi wa Desambru kao ujao, wanu kao liangadzo la twaifa lidjo linge ndziani harumwa umuji wa ezi wa Moroni. Na hunu yekipi ya Kili wa mbele wamoja na Maître Taki Musa, hunu hao pvandru wao, watia nguvu kabisa ya mitayarisho ya montsi, na intaratibu kao itsoruhusu tu ya maathlète, washinde wajikombowe wakati kao ndo walo harumwa udziro. E technique au sol, ila yo udjua ukana wewe ngauna 10 points à 20 points mathalani, hwende technique au sol, wala hudangusa mndru wa technique au sol, babakisha seconde, ilazimu utimize match, wala hende ha harenge match. Kobidi mndru afundishe utowa, mana eka mndru asa wahilwa pvala sima nouveau yo kishindwa yapvo. Kobidi ufundishe uzitowa, me kaziti ya ndro, kwana ushinda rohe hata. Tsizirenge ndro, mana afundisha shila kanga ritambihao, ritsidjikazi haku, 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 rifanye zo yambe rifanye. Be zahusu tu likungumanyo la judo la Komori, hunta waswili zinyakati zini kawapara msaanda wa sirikali, na hunu zihabari ya ezekipu kao destola watu harumwa lisiwa la Ndzuwani, au harumwa lisiwa la Mwali, mkini hazi nge harumwa udziro. Karitsina hata msaanda, tsuka uyontsi wa sirikali, hau koziki warifanyao. Leo, Ndzuwani wadjuka udjadje. Yo tsi dhwamana hatru 100% si fédération kari déplacer, riviye ze club wadje hunu, harumwa e championnat ilo Ngazidja. Sha, ritsaha msaanda uka wasaidiwa, walipviwa ze billet. Na hazi habari za mwiso kaude razipara, hunu baadhwi ya ezekipu kaude stola tu harumwa lisiwa la Ndzuwani, watsudjirenga zitrongo zao wenyewe. Omjadidisho ye mishirikiano baina yahe ye Komori ne zentsi zahe Bahari l'Hindi ndo zazalisa omdjo wahe le jeshi lahe Bahari l'Hindi latrendewa ne Général Laurent Cluzel. Ye waziri wahe ulanga hafanya ziara harumwa le daho la Bandabitsi ili huzuru ye mashini ikao ngedjoka undo ufanya ye mikoba iwanao no mtoo manani wo ulanga. Zinu ndeze mada zaka zapanga ye taarifa habari yahatru yaho usiku wa leo yinu. Nambitse masiku mema ya khair ya, nambushirani bahati ndjema hanyu ntsi pia nyi wakazi ikao ngamnungo yo ORTC o wakati unu. Ahsantum. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC. Depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio One. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.